Asal-usul Danau Toba bermula ketika seorang petani yatim piatu bernama Toba sedang memancing ikan di sungai. Toba berharap mendapat ikan besar agar bisa segera dimasak dan dijadikan santapan makan malam. Setelah beberapa jam menunggu, ia berhasil mendapatkan seekor ikan yang besar dengan sisik berwarna kuning keemasan. Ketika Toba melepaskan mata kail dari mulut ikan tersebut, suatu keajaiban terjadi di depan matanya. Tiba-tiba saja ikan yang ia tangkap berubah wujud menjadi seorang gadis cantik jelita. Melihat Toba terkejut dan tidak dapat berkata-kata. Gadis cantik itu jelas kalau dirinya terkena kutukan dewa. Toba kemudian memperkenalkan nama, begitu pula dengan gadis ikan yang diketahui bernama Putri. Suatu ketika Toba memutuskan untuk menikahi Putri, namun Putri memberi syarat jika kelak mereka mempunyai keturunan, tidak ada satupun yang boleh tahu bahwa ibunya adalah ikan. Toba menyampaikan janji tersebut. Mereka lalu menikah dan memiliki seorang anak yang diberi nama Samosir. Pada suatu hari, Samosir diminta ibunya untuk mengantarkan makanan kepada Toba yang sedang berladang. Samosir, seorang pemalas, menolak permintaan sang ibu. Namun setelah dipaksa berkali-kali, ia akhirnya mau mengantarkan makanan dengan wajah masam. Di tengah perjalanan, Samosir merasa lapar. Ia kemudian menghentikan langkah untuk beristirahat dan memakan hidangan yang seharusnya diberikan untuk sang ayah. Dengan makan dan minum yang tinggal sedikit, ia kembali melanjutkan perjalanan menuju ladang. Setibanya di ladang, Samosir memberi makanan dan minuman itu kepada ayahnya. Toba yang sejak pagi belum makan sama sekali langsung membuka bekal tersebut. Ia terkejut melihat makanan yang hanya tersisa sedikit. "Mengapa makanan dan minumanku tinggal sedikit?" tanya Toba dengan wajah kesal ke Samosir. "Jatah makanan dan minuman ayah telah kumakan sebagian karena aku sangat lapar," jawab Samosir. Mendengar jawaban tersebut, Toba sangat marah dan kehilangan kesabaran hingga memaki Samosir. "Dasar anak keturunan ikan!" Tanpa sadar Toba telah melanggar janji yang ia sepakati dengan sang istri. Secara tidak langsung ia telah memberitahu Samosir kalau ibunya adalah ikan. Samosir lalu pergi dan mengadukan hal ini kepada ibunya. Putri sedih dan tidak menyangka jika sang suami melanggar sumpahnya. Karena rasa sakit hati yang dalam, ia dan Samosir saling berpengaruh lalu menghilang dalam sekejap. Bekas pijakan kaki ibunya dan anak itu kemudian menyemburkan mata air yang sangat deras. Toba menangis menyesali perbuatannya sendiri. Air matanya terus mengalir deras dan tidak dapat terbendung. Tak berapa lama tanah tempat mereka tinggal berubah menjadi danau yang sangat luas dan berwarna kebiruan. Penduduk setempat kemudian menamakan danau itu sebagai Danau Toba. Adapun pulau kecil yang berada di tengah-tengah danau diberi nama Pulau Samosir yang mengingatkan kepada anak laki-laki Toba.